Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Zizi. Ass-a ad ssewweɣ une soupe de lentilles, une soupe lades, atan. Daki ddmeɣ-d 400 gram lades, slexseɣ-t azal n 10 minutes deg waman, sqecreɣ-t cwiya, aman iḥman. Kkseɣ-as yakk cwiṭaḥ iqecran-nni. Win i yebɣan ad ten-yeǧǧ s iqecran, ad ten-yeǧǧ s iqecran. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tebṣelt tameqqrant, yakk tlata n teflusin n ticcert, ara trapim akka. Daki ad teḥwiǧem nnefs n tmeqqunt n lmeɛdnus, nnefs n leḥcic n ccerba, ad tebḍum en deux. Daki kkseɣ-d kra iferrawen, yuqma à la fin, cwiṭ, mačči kra. Daki ǧǧiɣ anida i ǧǧiɣ anquden-nni, waki ad t-greɣ ad yeww zdaxel. Ad teḥwiǧem tijɛuḍt tamecṭuḥt n ṭumaṭic n tebwaṭ, tijɛuḍt, nnefs n tejɛuḍt tameqqrant. Yakk sin jumbo, sin les cubes de bouillon i ssewweɣ n uksum. Ad wen-serseɣ le lien ukessar ddaw la vidéo. Waki cwiṭ n ticcert daɣen, snat n teflusin daki. Cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ ifelfel n lkemmun, cwiṭ n lqerfa, ay uqmeɣ à la fin ma yewwi, ma tewwi la soupe. Ad ten-ḍeggreɣ, ad wwen waḥed 5 minutes, ad as-senseɣ mbeɛd. Wiki d ineggura. Ma yella daki, ad uqmeɣ yiwet n tejɛuḍt d nnefs n lqahwa, ifelfel azeggaɣ, daki nnefs n gingembre, daki curcuma, daki cwiṭaḥ n lqerfa, parce que teqseḥ lqerfa, daki nnefs n tejɛuḍt ifelfel aberkan, nnefs n tejɛuḍt n lkemmun. Daki d les épices. Ma yella d lxeḍra, ad teḥwiǧem sin anquden n lkrafes, snat n les courgettes, yiwet n lbesbas, yiwet n tleftet, yakk tlata n ẓrudiya. Voilà. Ad zwireɣ, aql-i qmeɣ-d zzit. Zzit ad teḥmu. Ad smireɣ ticcert, ad tt-id-qqel. Ad sneɣseɣ i ufarnu. Iwakken ad yeqli s leɛqel kan, ur iḥerreq ara. Ad uqmeɣ jumbo ṭumaṭic, mačči tura ad tt-xedmeɣ. Ad uqmeɣ les épices. Uqmeɣ leḥcic-nni. Ad ḍeggreɣ lades-nni, ad yeqli yakk di lɛeqɛeq-agi n leḥcawec d lebṣel, ticcert. Ad teqliɣ, jehdeɣ i ufarnu, akken ad yeḥmu. Akka. Ttuɣ ur d awen-nniɣ ara ad teddmem tlata tferrawin n rremd. Ad ternum, ad tḍeggrem akk lxeḍra-nni, akka d tiḥebbuyin. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin akka azal n 10 minutes. Au même temps, aql-i sseḥmuyeɣ snat litrat n waman bac ma qliɣ yakk wiki, isufar-agi, ad as-smireɣ aman yerɣan. Neɣ ma ulac ad teggurcel lades ma yella uqmeɣ-as aman isemmaḍen. Ilaq si tikkelt ar tayeḍ ad treggim deg-s, neɣ ma ulac ad yenṭeḍ. Afarnu ad yili sneɣsemt-as mliḥ. Akka. Sima ḥmun waman. Aman atnin ḥman. Ad smireɣ aman. Ad tt-ǧǧeɣ tura akka, ad tt-ɣummeɣ. Akka tura sima teww, une demi-heure akka kan ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa leɛdes. Ad kkseɣ tiferrawin akken n rrend. Ad kkseɣ yakk lxeḍra-yaki i wakken ad tt-miksiɣ. Ad as-rnuɣ cwiṭ n waman i lxeḍra i wakken ad tt-miksi, parce que ur tezmireḍ ara ad tt-miksiḍ bla cwiṭ n waman. Ad tt-id-kkseɣ yakk. Tura mi d-kkseɣ yakk lxeḍra, tura sima ad tt-miksiɣ. Sima ad tt-miksiɣ, ad d-uqmeɣ ticcert-nni, ṭumaṭic n tebwaṭ-nni tazeggaɣt, yakk cwiṭ cwiṭ n leɛqaqer-nni yuqmeɣ, yakk d lemleḥ. Tura ad s-d-uqmeɣ lemleḥ. Sima wwen akkenni cwiṭ, nekkini ad d-ẓḍeɣ lxeḍra-yaki. Akka. Voilà. Parce que ṭumaṭic n tebwaṭ ilaq ad teww. Ad teww au moins 10 minutes. Atan tura ẓḍeɣ lxeḍra. Bac ad awen-d-iniɣ f leɛdes-agi. Ma yella wi yebɣan ad tt-yeẓd, netta ilaq ad teẓd. Dagi deg uxxam nekkini ur ḥmilen ara ma sen-ẓḍeɣ leɛdes. Ad s-ttuqimeɣ kan akka ki lxeḍra. Nettat ilaq ad teẓd bac ad tuɣal une soupe. Voilà. Attan, ad tt-ǧǧeɣ tura ad teww akka cwiṭ, ad tt-texteɣ quelques 2 à 3 minutes kan. Voilà. Atan tura tewwa, ɛemmreɣ-awen-d cwiṭ, attan une soupe bninet, une soupe aux lentilles, aseqqi n leɛdes. Alors, ma yella ternam-as un filet d'huile d'olive, dɣa teqqim bninet mliḥ mliḥ, akka. Elle a un bon goût. S zzit uzemmur. Voilà. Ur tettut ara activer la cloche de notification i wakken ad ken-id-yaweḍ wejdid. Ma yella acu tebɣam ad wen-t-id-uqmeɣ, arut-iyi-d ddaw la vidéo les commentaires. Ma yella acu i ixuṣṣen, ayen ur ken-yeɛǧiben ara, arut-iyi-d ukessar par commentaire. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.